Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студии хӑни Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Раҫҫейри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен Канашӗ общество организацийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Генрих Васильев. Сывлӑх сунатӑп, Генрих Геннадьевич. Сывӑ кун, Олеся, сывӑ кун, телекуравҫӑсем. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсир нумаях пулмасть Суздальтен вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пухӑвӗнчен таврӑнтӑр. Мӗн тӗллевпе ӑна йӗркеленӗ? Чӑнах та, вот ҫак саккӑрмӗшпе тӑххӑрмӗш кун числара пирӗн Суздальре пулчӗ питӗ пысӑк съезд. Унта пӗтӗм Раҫҫейран пуҫтарӑнчӗҫ муниципалитетра ӗҫлекен ҫынсем. Пӗтӗмпе пилӗкҫӗр ҫын унта килчӗ. Унсӑр пуҫне унта ӗнтӗ пулса Раҫҫей министерствинче ӗҫлекен ҫынсем, министрсем, чӑваш, чӑваш мар, Раҫҫей патшалӑхӗн депутачӗсем, Дума, Государственная Дума тетпӗр. Унсӑр пуҫне Совет, Раҫҫей Совет Федерацийӗн членӗсем. Вот ҫавӑн пек анлӑ пысӑк лару пулса иртрӗ Суздальре. Мӗн тӗллевпе вара ӑна йӗркеленӗ? Питӗ сумлӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ ҫак пухӑва. Ну, кунта ӗнтӗ ҫавне каламалла. Пирӗн вот кӑҫал 20 ҫул Раҫҫейӗн Конституцине йышӑнни 20 ҫул пулать. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Европа хартийӗн вырӑнти хӑй тытӑмлӑхне ҫирӗплетни 15 ҫул ҫитет. Унсӑр пуҫне тата вот саккун, Раҫҫей саккунӗ пур. Вырӑнти хӑй вырӑнти тытӑмлӑх Раҫҫейре мӗнле аталантарас пирки вот ҫав саккуна йышӑнни вунӑ ҫул ҫитет. Паллах ӗнтӗ, вот ҫак хушӑра, ҫак вӑхӑтра мӗн тунӑ, мӗнле ҫитменлӗхсем пур тата мӗнле тӗллевсем лартмалла, вот ҫавне веҫех пӑхса тухма пуҫтарӑннӑ ҫак съездра, Суздальре. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем мӗнле йывӑрлӑхсемпе ытларах тӗл пулаҫҫӗ? Вот кунта ӗнтӗ ҫак съездра нумай, пӗтӗм Раҫҫейранах пулчӗҫ, эп ӗнтӗ каларӑм. Паллах ӗнтӗ, каждый муниципалитетра, каждый регионра хӑйӗн мӗннисем, ҫитменлӗхӗсем пур. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӗт Раҫҫей вӑл уйрӑм ҫӗршыв, вӑл питӗ пысӑк территорипе те питӗ пысӑк, национальноҫпа та пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗрлӗрен тӗне ӗненекенсем пур. Паллах ӗнтӗ, каждый регионра хӑйӗн мӗннисем пур, йывӑрлӑхӗсем пур, уйрӑмлӑхӗсем пур. Но ҫав вӑхӑтрах кунта палӑртса хӑвармалла, пӗтӗм Раҫҫейпе илсессӗн, пӗтӗм регионсемшӗн пӗр пек йывӑрлӑхсем пур. Ну, куна ӗнтӗ хӑшне каламалла тӗслӗхрен? Тӗслӗхрен, вӑл ӗнтӗ, пӗлетпӗр, пурне те укҫа ҫитменни яланах. Ыйтусем пирӗн ҫав саккуна пӑхса тухса 131-мӗш саккун тепӗр тепӗрне ҫав вырӑнти хӑй тытӑмлӑхне аталантарас пирки. Ҫав закон тӑрӑх унта мӗнсем пур, вӗсен ҫав ыйтусене татса памалли вырӑсла каласассӑн полномочи тетпӗр. Вот ҫавсене татса памалли. Вара ҫавсене туман те яланах укҫа сахалли пӗтерет. Вот кӑна нумай регионран ҫавна палӑртрӗҫ тухса калакансем. Пур регионтан. Ҫак ҫитменлӗхе вара пӗтерес енӗпе мӗн тумалла теҫҫӗ вара? Ҫав, вот укҫа ҫитмен пирки пӗтӗм регион тухса каларӗ. Кун пирки ӗнтӗ вот мӗнле ҫакне татса парас пирки кунтан те вот ҫам пекле йышӑну пулчӗ тесессӗн те юрать. Юлашки вӑхӑтра ун пирки, конечно, нумай туса пырса, чӑнах та, вот кунан те пӗрремӗш мӗнле ҫак налог пуҫтарса укҫа кӗрекен процентсене вырӑнта хӑварма. Вырӑнта хӑварас, нумайрах, ытларах вырӑнта хӑварас пирки калаҫу пулчӗ. Вот ун пирки тата ӗнтӗ укҫа нумайрах ҫиттӗр тесессӗн, вот тепӗр пысӑк вӑл тӗллев пирӗн ҫак ял вырӑнти экономикӑна аталантарасси. Мӗншӗн тесессӗн, если вот ял вырӑнта уйрӑмах ӗҫ вырӑнӗсем туса парсассӑн, предприятисем пулсассӑн, ял хуҫалӑх предприятийӗсем пулсассӑн, паллах ӗнтӗ вӑл ӗҫ вырӑнӗ те пулать, и налуксем тӳлеҫҫӗ, ҫав налуксем вӗсем вырӑнти хӑй тытӑмлӑхне юлсассӑн, паллах, вӑл укҫи те нумайлансах пырать. Вот ун пирки. Вот. Тата ӗнтӗ пирӗн тепӗр ҫавӑнта калаҫу пулчӗ, ҫавӑн пек мӗнсем пулчӗҫ, программӑсем йышӑнасси ҫак ял вырӑнӗнче тӗрлӗрен социаллӑ енӗпе аталантарас, ял аталантарас, вырӑнти хӑй тытӑмлӑхне аталантарас тесе тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсем йышӑнас пирки калаҫу пулчӗ. Ну, кунта ӗнтӗ мӗнле каламалла, вот тӗслӗхрен паянхи куна пирӗн лайӑх программа ӗҫлет шывпа тивӗҫтересси. Ну, программӑсем. Пур шывпа тивӗҫтересси, ҫамрӑксене мӗнсем кил-ҫурт туса парас ҫӗрте пулӑшасси. Вот ҫавӑн пекле социаллӑ енӗпе тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсем йышӑнас пирки каласа кунта. Тата ӗнтӗ вот... Питӗ лайӑх программӑсем ҫакӑн пек ӗнтӗ ҫамрӑксене те яла хӑварма май пур. Тӗрӗс калаттӑр, питӗ тӗрӗс калаттӑр, Олеся, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та эп каларӑм, пирӗн Раҫҫей питӗ пысӑк, пирӗн ҫӗр нумай. Ҫак вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тытӑмне ӗнтӗ ҫӗнетес тӗллевпе ҫитес вӑхӑтра районсен шутне, ял тӑрӑхӗсен шутне чакарма шутлаҫҫӗ. Эсир хӑвӑр мӗнле шутлатӑр, кирлех-ши вӑл ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх, улшӑну? Ну, кун пирки ӗнтӗ ҫак съездра Суздальре тоже тапратрӗҫ. Тапратрӗҫ. Кунта ӗнтӗ ҫавне каласа хӑвармалла. Кунта вот Россия президенчӗ Владимир Владимирович Путин тоже ҫак съезд шучӗпе мӗнле ӗҫленинче вӑл тоже пӗлсе пырса мӗнле тунине, мӗнле ӗҫсем пынине, мӗншӗн тесессӗн унта хӑш-пӗр делегатсем унпа тӗл пулса Кремльте. Вот кунта ӗнтӗ ҫапла пока калас килет ман. Пирӗн закон йышӑннӑ чухне ҫак вырӑнти хӑй тытӑмлӑхне аталантарасси вӑл чи кирлӗ тӗп задача вӑл халӑх панче пултӑр, халӑхпа юнашар пултӑр влаҫ. Халӑха ӑнланмалла пултӑр. Ӑнланмалла пултӑр, халӑхпа юнашар пултӑр. Вот чи тӗрӗс, чи тӗп принцип ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫав пӗрлештернӗ чухне или уйӑрнӑ чухне пирӗн, чтобы ҫак влаҫ халӑхран аякка ан кайтӑр, халӑхпа юнашар пултӑр. Ну, вырӑсла калсассӑн законне ҫам пекле ҫырнӑ, в шаговой доступности тенӗ. Вот ҫав мӗне пирӗн манмалла мар ӗнтӗ пӗрлештернӗ чух. Ну и тата ӗнтӗ ҫавне каламалла, халӑхпа сӳтсе явмалла ҫав ыйтусене веҫех у нас саккунче те ҫавӑн пек ҫырнӑ, ну и ҫавӑн пек пулмалла та ӗнтӗ вӑл халӑхпа сӳтсе явмалла, кӑҫта пӗрлештермелле, кӑҫта уйӑрмалла, кӑҫта мӗнле улшӑнусем ҫак муниципаллӑ хӑй тытӑмлӑхне тӑвас пирки ӑна халӑхпа сӳтсе явмалла. Паллах, Вара... ҫакӑн пек ӗнтӗ вӑл ҫак улшӑнусем ырӑ витӗм кӳме пултараҫҫӗ. Ырӑ витӗм кӳмелле. Вот кунта ӗнтӗ тата ҫавне те каласа хӑвармалла. Вот ҫак съездрах ҫакне тапратрӗҫ тата ҫакӑн пирки, вот эсир каланӑ пирки, Олеся, ҫак халӑха халӑхпа сӳтсе явмалла терӗҫ ытларах ыйтусене, халӑха явӑҫтармалла терӗҫ. Вот ҫав тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем тунӑ ҫӗре вара, конечно, вӑл мӗнле калас, ведь пурин, пирӗн пурин те пӗр тӗп тӗллев пурин те Раҫҫей шайӗпе илсессӗн пирӗн пурин те тӗп тӗллев вӑл Раҫҫей шайӗнчи ӗҫсем туса пырасси, регионсенче туса пырасси, хӑй тытӑмлӑхне вырӑнта вот муниципалитет тетпӗр ӗнтӗ, унта вӗсен пурин те пирӗн пӗр тӗллев. Хоть пысӑк хулара, хоть пӗчик ялта пур тӗллев. Пирӗн Раҫҫей ҫыннисем, Раҫҫейӗнче пурӑнакан халӑх, каждый ҫын лайӑх пурӑнтӑр, пурӑнтӑр хӑйӗн пурнӑҫӗ лайӑхланса пытӑр. Вот пирӗн тӗп тӗллев пурин те. Съезд вӗҫӗнче йышӑну пулчӗ. Унтан те мӗн ҫинчен йышӑну мӗн ҫинчен ҫырса хӑварнӑ. Ҫак пӗтӗм йывӑрлӑхсене, ҫитменлӗхсене мӗн тумаллисене хушса хӑварса вӗсене ӗнтӗ кайран ҫитереҫҫӗ хӑйсен шайӗнчи Раҫҫей министрӗсем патне, ыттисем патне, ӗҫ туса пыракансем патне. Вот. Тата ӗнтӗ ҫавне каларӗҫ, ҫавӑн пек съезда пӗрмаях ирттермелле, пӗрмаях ирттермелле, ҫитменлӗхсене сӳтсе явмалла, калаҫмалла, мӗнле татса памаллине тӗллевсем лартмалла тесе. Тата ӗнтӗ тепӗр ҫавне каларӗҫ. Ҫак ӗҫ муниципалитетсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсен ӗҫӗсене час-часах час-часах лайӑх енӗсене те кӑтартмалла тесе йышӑнчӗ. Эсир ҫак общество организацине миҫе ҫул ертсе пыратӑр? Ку организаци, общественная организацине эпӗ ӗнтӗ пӗрремӗш кунсенченех ертсе пыратӑп. Вӑл 2007 ҫулта пуҫланнӑ пирӗн. Тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ун халӑхсене явӑҫтарасси ҫак ӗҫсем тунӑ ҫӗрте явӑҫтарасси, сӳтсе явасси, тӗрлӗ кирлӗ ӗҫсем тунӑ ҫӗрте явӑҫтарасси. Унта пирӗн ытларах камсем тӑраҫ ҫак обществӑра ӗнтӗ. Ялсенче илсессӗн, вот пирӗн ял старостисем пур, ял старостисем пур, вӗсем унта тӑраҫҫӗ. Хуласенче вот пирӗн питӗ активлӑ ҫынсем пур-мӗн. ТОС тетпӗр, руководителей ТОС, территориальное общественное самоуправление тетпӗр хан тепӗр вӗсем тоже ҫавӑн пек. Вара тата ял пысӑк хуласенче кунта вот подъездсен аслисем пур. Вот вӗсем тӑраҫҫӗ унта пирӗн. Кам. укҫасӑр ӗҫлеме хатӗр, лайӑхлатас тесе, тӑвас тесе, таса пултӑр тесе пирӗн йӗри-тавра кил-ҫуртра вот кунта ҫавӑн пек ҫынсем кӗреҫҫӗ унта. Ҫак ӗҫе эпир сире малашне те ҫын пек ӑнӑҫлӑ туса пыма сунатпӑр. Малашне те пӗрле халӑхпа ӗҫлемелле пултӑр сирӗн. Сире те пысӑк тав, вот телекуравҫӑсене те питӗ пысӑк тав. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.